Ready to play. Si Idol. Yan, following Idol. Pam lang. Diyan, kanan kaliwa. Okay, dyan, kanan. Yan, bitaw. Yun o, putik na yan. Yun, madulas yan. Biglang kanan dyan. Kanan, step. Step yan. Dalawa. Ikaw preno. Yun, lusot. Ay! Alam mo na. May ahon pala to. Oo. Dapat doon. Tapos pagbaba mo dyan, may pedaling section. Paahon. Yan, pedaling yan. Tapos talaga pumedal dito. Stick. Lang. Yan. Kanan. Pwede ka mag-release dyan. Safe na safe. Pedal. Yan na yung technical. Idol Mark, hinaman nilang yung mga oops. May sanga coach. Ulit tanggalin natin. Ingat ha. Yun, pedaling yan idol. Off camber sa bandoron. Babaw. Sige. Ikaw na. Bilis ka sa akin eh. Kaliwa dyan, pakaliwa. Nakaklis pa yun ah. Nakapagpagtag ng maayos. Biglang kanan dyan. Bangin. Kanan ka. Yan. Kanan. Alam mo pala eh. Kabisado mo yung daan ah. Oo. Diretso lang. Ito yung pedaling section. Diretso yan. Yan, diretso. Yan, pedaling yan.
pedaling section. Yan yung rock garden na yan. Rock garden. Galing talaga nito. Walang problema sa kanyo. Tuladaan sa mga bato. Isa pa.